Kedamtang Aru niphai 23 arni Diphu Ronghang anung ahidi ajo Miya akhei atum kedothip adim along prekjam hamphang asong atum chelangsi kahumri pedodam. Bangso adim prapjin pen kacheterekji aphan hamphang asong pen hukum kipi. Diphu angkang along prekjam kaphere meme asai keklem pen kechenglok kanghu kanghi lapen drugs mate araki abeha keklem adim le pute Rongnihang ahidi mate Rongnihang pathar along henlo. Labangso ahidi along kedamtang penang an arni pen angtan pen kevang Miya akhei atumsi lease pen longle ensi dothak bomlo. Tame non abangke monit aphai nangkebatpik ajok me langno asai keklem an tame labangso adim pen jumput tanglo. La-anchot kalisi beha bepar aphan nangkedochot a-Miya akhei atum Karbi Anglong pen voter ID, ration card, Aadhaar card an tame cheselamsi kethirthip pen kedoji aphansi sai klemronglo. Lapuson abirta kedamtang arni pen Karbi Anglong Live pen tame birta pi pachetak bomlo. Sitame Karbi Anglong Autonomous Council keja atum ardi en abang avedet ajoksi non abangke labangso adim pen Miya akhei atum aphan keplungji aphan thetan akesung asonsi nangdokokpo. Laso alam pen prekjam hamphang asong atum chelangsi adim aklong along humri dam pen langchari pedodamlo. Birta kelongdun ateng pulote non amat kadokave don 200 sose ahemtun dotanglo. Lapen penang an atum ke voter ID pen kechenglok ration card lapen Aadhaar card an tame kedo atumsi ke-onglo. Hamphang asong atum kepachini ateng ke la don 200 sose a-Miya akhei atum ladak nangkedolongpop lake methang Karbi akhei atumsi kechokche pusi jongpon. Karbi akhei atum alongle along lease pen longle ensi puthot anam pen kipi ahem kim thurongpo monit chehang bomlo. Lapen manghumeme alam abangke arnivangsi monit kimi kebat lapen chiklo ejon kedochot atum ta voter ID tame selam-etlo pusi hamphang asong pen pachini. Itum natumi ta theklonglo, Karbi Anglong angkangpi ladak la angtan pen kevang ke chetum nangdothippo alam abangke ladak abangke itum abang theklonglo, Karbi Anglong angkangpi arat ta theklonglo. Ladak theklong pensi itum nanghumrilo, ladak pen nanglitum dak aron ri pensi kedo, bo dak pen nangtum thurnoi damnoi pusi pulo, ladak ke nangtum aron ri pensi kedo, ladak ke nangtum dolongledetji, ladak ke nangtum lease si kedo pusi pubom tame halaso lease kedo nangtum ke dak ke aron ave pusi pubom. Sitame laso along abangke to jasemet ke itum chedanlo chipulo tame lapen anpar ning keduk meme katherak meme titi alam abangke pini nelitum aphan nangpado ke Karbi si nangpadolong pusi ningje baphan. Netum aphan pini dak nangpado varsai nangkepi ke inut a-Karbi si nangketoi. Kro pulote Kro ke Karbi akur lo ke. Kro, komane Terang, komane Ingti, alanglitumsi pini nephan nangpadolongsi netum aphan nangphlungphle aphrang abangke kechengsi hala nangtum Karbi hijan atum chipudet tha pu alam si vangthurong. Si Karbi Anglong along ongdung achatai along ke non itum kechokche ke nahok ta chejong along le Karbi angbongsi akechokche abangke chejongklok lapusonsi mandet ti, kechokche abang methang alongsi cheleroksi mandet ti. Lasi ladak abangke non lang nang pulo tangte aron ri pensi kedo, lease si dak kedochot, aron ri pen laso kedo along ladak alanglitum dak don 300 sose lo dak do. Don 300 so non dak nangthanlo komane lo charli asong non dak vangpo tame damo ta ingsamri ningkan isi pen tangka nangchurungpo, pu halaso abangsi pini nangthanthurong. Kechokche komatlo, kechokche Karbi si kechokche. SK Mondal atum pini pulo ingsamri ke, pini Karbi Anglong Autonomous Council kachari a-CEM akehai Tuliram Ronghang atum ta pini theklonglo, MP akehai ta theklonglo, pini alanglitum dak MLA akehai atum ta pini theklonglo, pini alangtum pini dak aron ri pensi kedo jongsi theklor pere people pini an nang ingsamri ke. Lapen anpar kamanghu ning pung abangke pini ladak lease nangkedochot, beha nangkeklem aphansi kevangchot, sai nangchoklem aphansi kevangchot pudun ta a-o athai ave. Karbi Anglong le Karbi atum sai choklem ik tho hala abang eson. Tame jasemet pet ladak abangke pini ladak ningkan isi hini kedo atum ta pini ladak tribal area lake Karbi Anglong Autonomous Council Karbi Anglong along pini keche aso atum ke voter list ke dak ke amen chethap longle pu ke helo pik alam lo dak. Qualifying date period ta arkan petsi pini chiklo jon pho throk kedo atum ta pini dak voter list anuttin ta dak ration card ta dak do. Voter ID ladak dopet pini dak kosonsi dak kelonglok laso varsai kosonsi pidetlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council keja atum prapjin pen labangso aputhak ardi en pen tharlevek nangji lapen longle ahemphu atum tame angtan pen nangkebe akhei atum aphan plungvek nangji pusi sodak pen kehang pedopon. Lapen non jongsi plung thekthe le pute kevangjilang arni ke phere meme angtheksi nangdokokji puta ningjepon. জিতেন ক্ৰ'ৰ, মোৰ নাম ৰফিক আলী। তে আমিতো এতিয়া জিতেন ক্ৰ'ৰ এইখিনিতে আছোঁ, মাটিতে, লিজতে আছে। ইয়াতে গাঁওবুঢ়া হয়, মানে গাঁওবুঢ়া মানে সৰুৰ পৰা থাকোঁতে এতিয়া এই আপোনাৰ এইটো বস্তিৰ মানুহে আমাকে গাঁওবুঢ়া নিশাই ভাবি লয়। কিয় সৰুৰ পৰা ইয়াতে আৰু পুৰণা মানুহ নাইকিয়া, অকলে ময়ে পুৰণা মানুহ। মানে ভাবিহে লৈছে আপুনি গাঁওবুঢ়া নহয় নেকি? কোনে? না, সিহঁতি গাঁওবুঢ়া বুলি ভাবে, সেইকাৰণে আমি কৈছে, ঠিক আছে, আমি যিটো, আমাৰ যিটো কম্পাউণ্ডত যিটো মানুহ আছে, সেইবিলাকক আমি যিটো ক'ব লাগে, ভাল বেয়াটো বুজাই দিওঁ, এইটোৱে আৰু। এতিয়া বাহিৰত যিটো সিহঁতৰ মাটি, যাৰ যাৰ বেলেগ বেলেগ মাটি আছে, সেইবিলাকৰতো আমি একো ক'ব নোৱাৰোঁ। এইটোৱে আৰু কথাটো। আচ্ছা দাদা, একটা কথা, আমি ইয়াত দেখিব পাইছোঁ যে 5-6 বছৰ আগতে ইয়াতে 20টা বা 25টা ঘৰ আছে। আজি আমি ইয়াত আহি পাইছোঁ। প্ৰথমতে 20টা 25টাও নহয়, প্ৰথমতে ছয় সাত ঘৰে মাত্ৰ আছিলে ইয়াতে। তেতিয়া আজি এই ছয় সাত ঘৰৰ পৰা এতিয়া ধৰক ইমান মানুহ আহি আছে। এতিয়া কোনোবা নগৰৰ পৰা আহিছে, কোনোবা লংকাৰ পৰা আহিছে, কোনোবা ডবকাৰ পৰা আহিছে। এতিয়া কৈ আছে, "মোক অলপ এক কঠা মাটি দিয়ক, মই মাটি দিলে মই ঘৰ বনাই থাকিম, ভাড়া ঘৰ দিব নোৱাৰোঁ, ভাড়া ভৰিবলৈ বেছি নোৱাৰোঁ।" সেইকাৰণে সিহঁতে এক কঠা মালিকে মালিকে চবে মানে ভাড়াই দি আছে। News report, Karbi Anglong Live.